A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih doic jienv naaiv norm ziangh hoc bun mbuo maaih qangx aengx duqv jiu tong, aengx caux jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mienh muoz-doic yiem longx nyei fai? Jiex daaih ih ziex hnoi hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic yiem longx nyei. Naaiv norm ziangh hoc doix jienv ndau wuov, naaiv norm ziangh hoc mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem naaiv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac. Yie se Jiem En yiem wuov dienx taaih oc. Weic naaiv ih zanc bun mbuo aengx duqv borqv jienv hoqc hiuv taux Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux camv norm Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic mi'aqv. Ih zanc bun mbuo yaac fih hnangv nyei aengx duqv hoqc hiuv yietc norm dongh Ziouv Yesu zoux nyei domh mbuoqc horngh nyei sic yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc. Weic naaiv yiem Ging-Sou mbuo buatc ziex nyungc dongh Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic weic njaaux taux mbuo yaac biux mengh taux Ziouv Yesu se dongh haaix dauh, weic bun sienx nyei mienh za'gengh maaih sienx fim henv jienv faaux, yaac bun dongh maiv sienx nyei mienh duqv haiz liuz za'gengh buatc gorngv Ziouv Yesu za'gengh benx yietc dauh domh Njoux Ziouv, yietc dauh domh fin-saeng, yaac yietc dauh Tin-Hungh dongh haih tengx duqv mbuo, weic bun mv sienx nyei yaac haih maaih bieqc hnyouv yaac haih goiv hnyouv daaih caux jienv lomh nzoih sienx kaux mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv bun mbuo, se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou nor, yiem fatv deix maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou yaac caux jienv hoqc hiuv oc. Naaiv norm ziangh hoc oix bun mbuo koi Yo^han Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux 18 oc. Yo^han Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux 18 wuov yiemc oc. Se gorngv mbuo buatc liuz, bun mbuo lomh nzoih mangc gan jienv mingh oc, liuz fai mbuo aengx haih doqc caux jienv nyei oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Nqa'haav Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh jiex Yiutai Mienh nyei yietc norm zipv. Yiem Ye^lu^saa^lem maaih dauh gaengh heuc Ba'gi Yungh Gaengh. Gaengh ga'hlen maaih norm wuom-domh, Hipv^lu waac heuc Mbetc^saa^taa. Wuom-domh hlen yaac maaih biaa norm bingx laangh nyei liuh. Butv baengc mienh camv nyei bueix wuov, m'zing maengh, m'zing mbuov yaac maaih, zaux waaic nyei yaac maaih, butv baengc mbai maiv haih dongz nyei yaac maaih. Ninh mbuo zuov wuom-domh, zuov wuom dongz, weic zuqc maaih deix ziangh hoc haaix dauh ziouv nyei, maaih dauh ziouv nyei fin-mienh njiec daaih muoqv wuom dongz. Wuom dongz liuz, haaix dauh njiec mingh ziemx ndaangc, maiv gunv butv haaix nyungc baengc, baengc ziouc longx nzengc aqv. Yiem wuov maaih dauh mienh butv 38 hnyangx baengc. Yesu buatc ninh bueix wuov yaac hiuv duqv ninh butv baengc lauh haic, ziouc naaic gaax ninh, Meih oix baengc longx nyei fai? Wuov dauh baengc mienh dau, Domh Gorx aac, wuom dongz nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh dorh yie njiec wuom. Yie ganh mingh maiv gaengh taux, mienh bieqc ndaangc mi'aqv. Yesu gorngv mbuox ninh, Jiez sin daaih dorh jienv meih nyei jiuc yangh jauv mi'aqv. Wuov dauh mienh liemh zeih longx daaih ziouc dorh jienv ninh nyei jiuc yangh jauv mingh mi'aqv. Wuov hnoi se doix zuqc Dingh Gong Hnoi. Yiutai Mienh ziouc gorngv mbuox baengc longx wuov dauh, Dingh Gong Hnoi meih dorh jienv jiuc mingh haaix? Mingh haaix ndau? Se dorngc mbuo nyei leiz. Ninh dau, Zorc yie longx wuov dauh mienh heuc yie dorh jienv jiuc yangh jauv mi'aqv. Wuov deix mienh aengx naaic ninh, Heuc meih dorh jienv jiuc mingh wuov dauh se haaix dauh? Mv baac baengc longx wuov dauh mienh maiv hiuv duqv zorc ninh longx wuov dauh dongh haaix dauh, weic zuqc mienh camv haic. Yesu yaac leih nqoi mingh mi'aqv. Nqa'haav Yesu aengx buatc ninh zorc longx wuov dauh mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ziouc gorngv mbuox ninh, Mangc gaax, meih nyei baengc zorc longx nzengc. Yangh naaiv jiex maiv dungx baamz zuiz aqv oc. Nziex meih aengx haih buangh gauh kouv jiex nyei naanc zingh. Wuov dauh mienh nzuonx mingh gorngv mbuox zoux hlo nyei Yiutai Mienh, Zorc yie longx wuov dauh se dongh Yesu. Weic zuqc Yesu longc Dingh Gong Hnoi zoux naaiv deix sic, Yiutai Mienh cingx daaih zoux doqc ninh. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie nyei Die zanc-zanc zoux gong taux ih zanc, yie yaac zoux gong aqv. Yesu hnangv naaiv nor gorngv, zoux hlo nyei Yiutai Mienh gauh fatv oix daix ninh, weic zuqc ninh maiv daan dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz hnangv. Ninh yaac gorngv Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ziouc taaih ninh gan caux Tin-Hungh fih hnangv hlo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Yesu za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz haih zoux ziex nyungc dongh mbuo baamh mienh hnamv maiv zaaic yaac hnamv maiv taux nyei zeiz nyei saah. Mbuo hiuv gorngv Yesu mingh haaix yaac maaih mienh camv nyei gan jienv Ziouv Yesu mingh, Weic zuqc Ziouv Yesu se mv zeiz ndau wuov mbu'ndongx nyei mienh. Ziouv Yesu se benx yietc dauh dongh maaih qaqv maaih hatc maaz, yaac benx mbuo nyei Njoux Ziouv wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv Yesu yiem haaix, wuov norm dorngx yaac maaih njien-youh orn-lorqc. Yesu yiem haaix dauh nyei biauv, wuov dauh nyei biauv yaac maaih baengh orn. Yesu mingh taux haaix, Ziouv Yesu yaac tengx zorc baengc, yaac tengx zunc mienv cuotv. Ziouv Yesu yaac zoux mbuoqc horngh haic nyei sic camv haic, zeiz nyei saah? Weic naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz haih tengx duqv dauh dauh mienh oc. Maiv gunv wuov dauh benx haaix nyungc baengc fai wuov dauh buangh haaix nyungc sic daaih, se gorngv ninh nzuonx daaih lorz fai ninh daaih kaux Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu Ziouv zungv zuqc haih tengx duqv nyei oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo ei jienv naaiv Ging-Sou mbuo lomh nzoih samx mangc gaax oc. Ih zanc oix jiez gorn bun mbuo lomh nzoih samx mangc jienv mingh, aengx porv mengh deix taux deix ndau wuov naaiv deix yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc buatc oc, Ging-Sou fiev jienv mbuox mbuo gorngv, yiem ndau wuov Ye^lu^saa^lem Zingh ga'hlen wuov norm ndau wuov ba'gi yungh gaengh oc, maaih norm wuom-domh. Wuov norm wuom-domh naaiv se ndau wuov nzunc baav maaih Tin-Hungh nyei fin-mienh njiec daaih ciouv wuom-domh liuz aeqv, yiem ga'hlen wuom-domh naaic se maaih mienh camv haic nyei buangv nzengc mingh oc. Yiem wuov Ging-Sou duqv gorngv se maaih mienh, baengc mienh camv haic, mv zeiz mbu'ndongx nyei mienh hnangv. Mv deix mienh ninh mbuo yiem naaic se ninh mbuo benx baengc mienh oc. Hnangv jaax ninh mbuo zuov jienv, se gorngv wuom-domh dongz haaix zanc ninh mbuo haaix dauh njiec ndaangc mingh, ninh mbuo wuov dauh ziouc baengc ziouc longx aqv. Weic naaiv se gorngv njiec nqa'haav wuov deix nor, se mv duqv aqv, aengx zuqc zuov zuov taux wuom dongz yietc nzunc cingx daaih aengx haih njiec duqv mingh, zeiz nyei saah? Mv baac se gorngv mbuo mangc mbuo buatc mienh za'gengh camv haic, butv baengc mienh camv haic, m'zing maengh nyei mienh yaac camv, m'zing mbuov yaac maaih camv, zeiz nyei saah? Zaux waaic yaac maaih camv, butv baengc mbai yaac maaih camv yiem wuov oc. Hnamv naaic mangc gaax mbuo, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv njiec duqv hingh, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv ndau wuov haih longx yiem ninh mbuo nyei baengc. Naaiv se benx yietc norm fangx beiv taux mbuo baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev se maaih ziex nyungc baengc mbuo mienh camv haic nyei dongh yiem naaiv baamh gen se gengh maaih ziex nyungc baengc hoic jienv mbuo, maiv gunv benx sin zaangc nyei baengc fai mbuo baamh mienh se hnangv maiv hiuv duqv Ziouv Yesu yaac hnangv jangx benx lingh wuonh nyei baengc dongh hoic jienv mbuo. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou ninh maaih yietc dauh dongh ndau wuov butv baengc duqv 38 hnyangx oc. Maaih yietc dauh Ging-Sou duqv fiev mengh taux ninh nyei jauv-louc. Weic haaix diuc Ging-Sou fiev nuqv jienv gorngv taux ninh nyei jauv-louc? Weic zuqc se gorngv mbuo mangc oc, mbuo duqv hoqc hiuv ziex nyungc nyei, zeiz nyei saah? Naaiv dauh butv baengc mienh ninh ziangh duqv ndau wuov butv baengc duqv 38 hnyangx, se za'gengh benx kouv haic nyei ziangh hoc dongh ninh butv baengc, zeiz nyei saah? Hnamv nyei mienh muoz aac, meih mbuo maaih haaix dauh butv baengc jiex nyei fai? Se gorngv mbuo butv baengc nor, yie hnamv daaih yietc hnoi i hnoi mbuo zungv haiz kouv haic, zeiz nyei saah? Yie ganh yaac butv baengc jiex nyei, mv baac yietc hnoi fai i hnoi hnangv nor se haiz, o, za'gengh kouv haic. Yietc hnoi fai yietc buon mbuo zungv haiz noic mv duqv longx, zeiz haac mbuo haiz kouv yaac maiv lamh hnamv fai haiz mingh haaix yaac maiv duqv orqc, kungx bueix jienv ndo wuov ndie-sai biauv hnangv. Mbuo yaac za'gengh aqc duqv haiz kouv haic nyei, zeiz nyei saah? Mbuo zanc-zanc hnamv jienv gorngv, haaix zanc baengc haih longx, fai ndo wuov haaix zanc haih duqv cuotv ndo wuov ndie-sai biauv, zeiz nyei fai? Weic naaiv, naaiv dauh butv baengc mienh ninh ziangh duqv fai ninh butv baengc duqv 38 hnyangx. Ninh zanc-zanc zuov jienv wuom-domh dongz, mv baac ninh za'gengh haih zoux mv hingh ganh dauh. Ninh yaac za'gengh buatc maiv lamh hnamv aqv yiem wuov. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, naaiv yiem Ging-Sou biux mengh mbuo buatc gorngv, Yesu bieqc mingh taux wuov Ye^lu^saa^lem Zingh yiem ninh mbuo ga'hlen naaic, Ziouv Yesu buatc naaiv dauh butv baengc mienh orqc. Mbuo buatc laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Ging-Sou gorngv, Yesu buatc ninh bueix wuov, yaac hiuv duqv ninh butv baengc lauh haic, ziouc naaic gaax ninh, zeiz nyei haah? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu naaiv za'gengh hnamv haic mbuo. Maiv gunv mbuo yiem haaix fai butv haaix nyungc baengc, Ziouv Yesu, mbuo hoqc hiuv gorngv da'yietv Ziouv Yesu za'gengh buatc mbuo qiemx zuqc nyei. Naaiv dauh butv baengc mienh qiemx zuqc nyei se ninh oix ninh nyei baengc longx, zeiz nyei saah? Weic naaiv mv baac ninh mangc liuz, ninh maiv hnamv daaih maiv haih zoux, ninh ganh maiv haih tengx duqv ninh ganh, weic zuqc ninh butv daaih 38 hnyangx nyei baengc yaac za'gengh maiv haih tengx duqv ninh ganh. Weic naaiv ninh cingx daaih zuov jienv mangc gaax maaih haaix hnoi haih duqv longx. Mv baac yiem wuov norm ziangh hoc Yesu daaih taux, Yesu buatc naaiv dauh butv baengc mienh. Maiv gunv ninh, Ging-Sou fiev jienv gorngv Yesu buatc ninh, zeiz nyei saah? Buatc ninh yiem wuov, buatc ninh zueiz jienv wuov zuov. Liuz Yesu yaac hiuv duqv ninh butv baengc lauh haic aqv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz gorngv Ziouv Yesu hiuv duqv naaiv dauh butv baengc mienh nyei ziangh maengc, hiuv duqv ninh buangh nyei jauv, hiuv duqv ninh qiemx zuqc Ziouv Yesu, hiuv duqv ninh za'gengh kouv haic. Weic naaiv Yesu ziouc bieqc daaih taux, Ziouv Yesu ziouc heuc ninh weic daaih oix njoux ninh yaac daaih oix tengx ninh, zeiz nyei saah? Weic naaiv mbuo hiuv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo baamh mienh yaac za'gengh fih hnangv haic nyei orqc. Naaiv deix fangx zeiv bun mbuo hiuv taux mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih ziex nzunc mbuo benx hnangv jangx m'zing maengh, m'zing mbuov, mangc maiv buatc Ziouv Yesu. Mbuo maaih ziex nzunc hnangv jangx zaux waaic, butv baengc mbai, maiv haih mingh taux Tin-Hungh, maiv haih mingh taux Ziouv Yesu wuov. Mbuo ganh yaac maiv haih mingh taux tin-dorngh weic zuqc mbuo zaux waaic butv baengc mbai. Yiem naaiv norm dorngx maaih camv dauh nyei mienh muoz fai maaih camv dauh nyei ndo wuov mienh butv baengc camv haic. Ninh mbuo maiv haih tengx ninh mbuo ganh, ninh mbuo kungx zuov jienv maaih hnoi haih duqv tengx hnangv. Naaiv za'gengh benx yietc norm fangx betv taux mbuo ganh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh muoz, zeiz nyei saah? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih ziex nzunc mbuo ganh maiv haih tengx duqv mbuo ganh, zeiz nyei saah? Maaih ziex nzunc mbuo ganh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu, mbuo ganh maiv haih tengx zorc mbuo ganh nyei baengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu daaih tengx mbuo, tengx zorc mbuo lingh wuonh nyei baengc, bun mbuo nyei lingh wuonh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv za'gengh benx longc jienv haic nyei. Maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv ganh. Maiv gunv mbuo fiou gong-daqv ndongc haaix camv, zoux longx ndongc haaix camv, mbuo zoux longx nyei jauv yaac maiv haih njoux mbuo. Mbuo fiou nyei gong-daqv yaac maiv haih tengx mbuo duqv faaux tin-dorngh. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc zuov jienv tov Tin-Hungh tengx, zuov taux Ziouv Yesu bieqc daaih. Ziouv Yesu ziouc heuc mbuo hnangv ninh heuc naaiv dauh baeng mbai nor. Ninh gorngv, Meih oix baengc longx nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc Ziouv Yesu naaic mbuo, Ziouv Yesu naaic gaax mbuo, mbuo oix baengc longx nyei fai? Mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc nyei fai? Mbuo oix maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, oix duqv njien-youh orn-lorqc, oix duqv Ziouv Yesu, oix sienx kaux Yesu nyei fai? Naaiv se benx Ziouv Yesu naaic nyei waac taux mbuo mienh muoz-doic orqc. Weic naaiv fih hnangv nyei, Yesu yaac naaic meih caux yie gorngv, Meih oix sienx kaux Ziouv Yesu nyei fai? Meih oix baengc longx nyei fai? Naaiv dauh baengc mienh ninh hnangv haaix nor dau Yesu? Naaiv dauh baengc mienh ninh dau nyei, ninh maiv zuqc dau dongh Yesu naaic nyei waac, zeiz nyei saah? Se gorngv hnangv mbuo caux mienh gorngv waac, mbuo caux mienh gorngv waac liuz, mbuo naaic ninh mbuo, ninh mbuo dau mv doix mbungx mbuo naaic nyei waac, bun cing gorngv wuov dauh mv bieqc hnyouv dongh mbuo naaic, fai ninh mv pietv hnyouv taux mbuo naaic nyei jauv, zeiz nyei fai? Naaiv dauh butv baengc mbai ninh maiv bieqc hnyouv gorngv Yesu naaic nyei jauv. Ninh dau nyei se ninh hnangv nor dau, ninh gorngv, Domh Gorx aac, wuom dongz nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh dorh yie njiec wuom. Yie ganh mingh maiv gaengh taux, mienh bieqc ndaangc mi'aqv. Naaiv se ninh dau nyei waac, zeiz nyei hnangv. Mv baac zien-zien Yesu oix bun ninh dau maaih hnyouv eix leiz. Yesu naaic gaax ninh, Meih oix baengc longx nyei fai? Ninh horpc zuqc dau gorngv, oix fai maiv oix, zeiz nyei saah? Oix baengc longx fai maiv oix baengc longx? Ziouv Yesu mv zeiz mbuox ninh gorngv hnangv haaix nor haih longx, zeiz nyei saah? Mv baac Yesu oix mbuox ninh hiuv. Yesu naaic hnangv naaiv bun cing gorngv wuov dauh baengc mbai oix zuqc dingc hnyouv gorngv ninh za'gengh oix baengc longx nyei fai maiv oix. Maaih ziex nzunc mbuo sienx kaux Yesu, maaih ziex dauh daaih sienx Yesu fai maaih ziex dauh mbuo sienx Yesu. Mv zeiz maaih mienh daaih aapv mbuo, mbuo cingx daaih sienx Yesu. Mv baac Ziouv Yesu naaic mbuo, mbuo za'gengh oix baengc longx, mbuo oix za'gengh sienx kaux ninh nyei fai? Mbuo oix za'gengh ndau wuov gan fai benx ninh nyei sai-gorx nyei fai? Liuz mbuo oix zuqc ganh zaah mangc mbuo ganh nyei ziangh maengc liuz, mbuo ganh oix zuqc dau Ziouv Yesu gorngv oix fai maiv oix, zeiz nyei saah? Oix nyei weic zuqc mbuo hiuv duqv dingc Yesu za'gengh benx mbuo nyei Njoux Ziouv, fai oix gan Yesu nyei, mbuo oix benx ninh sai-gorx, mbuo zuqc hiuv zuqc gorngv Yesu za'gengh tengx mbuo yaac njoux mbuo daaih. Weic naaiv, naaiv se mbuo horpc zuqc hnangv naaic dau, zeiz nyei saah? Weic naaiv za'gengh mbuo hoqc hiuv gorngv mbuo yiem nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, mbuo hiuv gorngv Yesu buatc mbuo qiemx nyei. Weic naaiv ninh kuinx mbuo, ninh donv mbuo, liuz bun mbuo haih dau ninh gorngv mbuo za'gengh qiemx zuqc Yesu fih hnangv nyei, hnangv dongh mbuo qiemx nyei orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv baamh gen meih hnamv daaih meih qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx meih nyei fai? Se gorngv meih haiz qiemx zuqc nor, gunv tov ninh tengx yaac gunv mbuox ninh, mbuox Ziouv Yesu, daaih lorz Ziouv Yesu bun ninh tengx meih oc. Se gorngv mbuo ei naaiv diuh jauv-louc mbuo buatc gorngv naaiv dauh baengc mienh hiuv duqv ndau wuov ninh, Yesu tengx liuz ninh nqa'haav ninh mbuo leih doic liuz, aengx ih ziex hnoi maaih mienh daaih naaic ninh, liuz mienh ziouc naaic ninh taux gaax weic haaix diuc ninh ndau wuov haih yangh jauv yiem dingh gong hnoi yangh jauv mingh wuov mingh naaiv. Liuz aeqv, ninh ziouc dau mbuox ninh mbuo gorngv ninh corc maiv gaengh hiuv duqv dingc gorngv haaix dauh tengx ninh zeiz nyei saah. Weic naaiv nqa'haav maiv lauh, nqa'haav Yesu aengx buatc ninh yietc nzunc. Weic naaiv Yesu buatc ninh da'nyeic nzunc, Yesu hnangv nor mbuox ninh. Naaiv se longc jienv haic orqc, weic zuqc Yesu hiuv gorngv naaiv dauh butv baengc mbai ih zanc Yesu zorc ninh nyei sin zaangc longx mi'aqv. Mv baac Yesu oix mbuox ninh gorngv, se gorngv ninh longx liuz oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Naaiv za'gengh longx haic nyei nyungc zeiv. Maaih ziex nzunc orqc, mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh fai dongh jiez gorn dingc hnyouv sienx Yesu liuz, mv baac yiem sienx Yesu, dingc hnyouv sienx Yesu liuz, mbuo oix zuqc hiuv gorngv yiem naaic mingh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, fai maaih ziex dorh mienh dongh duqv Tin-Hungh korv-lienh tengx Tin-Hungh zorc liuz, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux zeiz nyei saah. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nor, mbuo buatc gorngv yiem Yo^han Sou da'5 zaang 14 yiemc gorngv, nqa'haav Yesu aengx buatc ninh zorc longx wuov dauh mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ziouc gorngv mbuox ninh, Mangc gaax, meih nyei baengc zorc longx nzengc. Yangh naaiv jiex maiv dungx baamz zuiz aqv oc. Nziex meih aengx haih buangh gauh kouv jiex nyei naanc zingh. O mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh benx longc jienv haic dongh Ziouv Yesu hatc nyei waac zeiz nyei saah. Yesu buatc mbuo qiemx zuqc, Yesu buatc naaiv dauh baengc mienh qiemx zuqc ninh tengx. Ninh mingh tengx liuz aqv, zorc liuz ninh nyei baengc. Liuz yiem naaic daaih i ziex hnoi, Yesu aengx daaih mbuox ninh, aengx buangh ninh yietc nzunc liuz hatc mbuox ninh nyei waac za'gengh benx longc jienv haic. Weic haaix diuc? Se gorngv Yesu maiv hatc hnangv naaiv, ninh nyei baengc aengx haih faan nzuonx fai? Se gorngv ninh maiv ei jienv Yesu nyei waac hatc, ninh aengx nzuonx mingh zoux dorngc ni, aengx zoux zuiz ni, ninh aengx hnangv haaix nor aengx haih maaih naanc zingh daaih hoic ninh nyei fai? Haih benx mingh duqv nyei zeiz nyei saah? Weic zuqc Yesu hatc mbuox mbuo nyei waac fai mbuox naaiv dauh baengc mienh nyei waac, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv maiv dungx aengx baamz jienv zuiz mingh zeiz nyei saah? Weic naaiv liuz, weic zuqc nzunc baav baengc se yiem zuiz daaih zeiz nyei saah? Nziex meih aengx haih buangh gauh kouv jiex nyei naanc zingh. Yiem naaiv baamh gen se gorngv mbuo hnamv mangc gaax orqc, maaih ziex nyungc baengc dongh mbuo baamh mienh oix zuqc buangh nyei, se yiem zuiz daaih zeiz nyei haah? Se gorngv mangc gaax hnangv se gorngv mienh butv ndin, weic zuqc nzunc baav mienh butv ndin naaic ninh mbuo mingh nyanc ndie-biouv fai mingh nyanc ndie mv benx, hoic zuqc ninh mbuo nqorngv-famv zeiz nyei haah, zoux bun ninh butv ndin. Naaiv se ninh mbuo mingh zoux dorngc zoux zuiz liuz, hoic zuqc ninh mbuo sin zaangc zeiz nyei saah? Fai se gorngv mbuo buatc ndau wuov mienh hnangv maaih nyungc baengc dongh mbuo mienh lungh ndiev mienh maiv haih zorc, se ninh gorngv HIV fai ndau wuov butv baengc lungh AIDS nyei jauv nor orqc. Weic naaiv, naaiv nyungc baengc se yiem haaix daaih? Naaiv nyungc baengc se yiem hienx auv hienx nqox nyei baengc daaih zeiz nyei haah? Se yiem hienx auv hienx nqox nyei zuiz fai ndau wuov zoux la'hlopv nyei zuiz. Se gorngv zoux mv deix zuiz nyei mienh maiv lauh ninh mbuo hnangv haaix nor ninh mbuo butv nyungc baengc. Naaiv se nyungc baav baengc fai nyungc baav naanc zingh daaih taux mbuo baamh mienh nyei maengc naaiv se weic zuqc mbuo baamz jienv zuiz mingh zeiz nyei saah? Weic zuqc mbuo baamh mienh zoux zuiz, zoux zuiz nyei yiem naaiv baamh gen naaiv deix zuiz hoic mbuo maaih naanc zingh cuotv daaih yiem mbuo nyei sin zaangc, yiem mbuo nyei maengc zeiz nyei saah? Fai maaih camv dauh hopv diuv camv jiex ndaangc fai buov in camv jiex ndaangc, buov in mbiaatc camv jiex ndaangc, buov lauh mingh lauh daaih, lauh mingh lauh daaih hnangv haaix nor, buov mingh buov daaih liuz nor mv lauh nqa'haav hingv hoic zuqc ninh mbuo ganh nyei sin zaangc zeiz nyei saah? Ninh mbuo nyei piom, ninh mbuo mba'nziu, ninh mbuo nyei ndau wuov ga'sie fai gu'nyuoz hnyouv maaih ziex nyungc tiuv yaac waaic mingh, mv hnangv Tin-Hungh zeix daaih wuov norm ziangh hoc longx aqv. Liuz jiez gorn waaic mingh zuqc hoic zuqc ninh mbuo ganh nyei sin zaangc zeiz nyei saah? Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih hatc naaiv dauh butv baengc mienh. Maiv daan hatc naaiv dauh butv baengc mienh hnangv, ninh yaac hatc mbuo lungh yietc zungv mienh muoz gorngv, mbuo dongh sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo dongh duqv Yesu zorc liuz nyei mienh, yiem naaiv mingh maiv dungx aengx baamz jienv zuiz mingh aqv, weic zuqc nziex mbuo aengx haih buangh zuqc gauh kouv jiex nyei naanc zingh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tov Tin-Hungh tengx mbuo korv-lienh mienh muoz-doic, korv-lienh yie, korv-lienh mbuo yietc zungv yiem naaiv mienh muoz duqv haiz liuz naaiv dienx taaih nyei mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, bun mbuo oix hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, maiv gunv meih butv baengc ndongc haaix lauh ndongc haaix kouv, meih buangh zuqc nyei sic, meih mangc daaih maiv haih mienh tengx aqv, mv baac Yesu haih tengx meih duqv nyei orqc. Weic naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc muangx mbuo Ziouv Yesu hatc nyei waac, maiv dungx aengx mingh baamz zuiz, maiv dungx nzuonx mingh aengx zoux dorngc, weic zuqc se gorngv mbuo aengx zoux dorngc nor, nziex mbuo aengx oix zuqc buangh kouv, oix zuqc buangh naanc zingh. Yangh naaiv jiex maiv dungx baamz jienv zuiz mingh oc. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh za'gengh jorm hnyouv nyei sienx kaux Tin-Hungh yaac leih nqoi zuiz nyei jauv oc. Ih zanc se gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh caux meih mbuo dongh yiem liuz, maiv lauh mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Mbuo wuov zanc yiem Laauv Deic-Bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh ziex hnyangx. Yungz maiv dauh baac saeng-kuv gengh oix zuqc daaih nzengc. Haih zanc mbouh cuotv meih mienh, sipv taux haaix yaac maiv baengh orn. Haih zanc buatc fu'jueiv sin jorm, nzauh heix zouv dorngh, yangh mienh fu'jueiv butv baengc. Haih zanc ga'zeix guon gauh hnyouv maiv hnoi duqv henv. Za'gengh yaac zorc zaux nzengc, sipv taux haaix biouv yaac maiv sung. O, ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc sipv mienh gengh sung, maiv zuqc la'nyauv haic. Haih zanc mbuo buangh kouv nangh jauv kuonx hnyouv nyei sic, baeqc waac daux gaux tov Ziouv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh gengh nzengc. Mbuo muoz-doic lomh nzoih deix sin, Tin-Hungh gengh zien, haih njoux duqv mbuo maanc mienh. Tov maiv goiv hnyouv zipv Njoux Ziouv yiem meih nyei hnyouv. Maanc sic buangh nyei kuonx hnyouv, fungx bun Ziouv Tin-Hungh zipv nzengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000.